Saludos. Cuando decimos no seas perro, no seas zaguate, no es que estemos hablando, digamos, de tal y como está el animal que aparece aquí, en Lucas, sino lo que estamos diciendo es que es muy mujeriego, o que anda con muchas mujeres, o que hace algunas maldades también. Entonces, ya que el perro y la perra tienen promiscuidad, entonces cuando se dice que no seas perrazo, también se usa. Estamos aludiendo a una forma de comportamiento.